Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi Gerard Kasonga komanso ya Mikani Nyambo amene ndithu tikati tavutika pano timabwereza kuti ayi timapatsira kuti tatithandizani nchuchitika nchiyani pano. Ineyo ndine Moses Magawa lero number 4 mwezi wa August, mwezi uzizirabe ya koma ndi mwezi ndithu wa August. Tikutsala ndi masiku ochepa chabe kuti tifike pa 16 September chaka chino. Anthu akhoza kukachita ndithu mwayi wawo okaponya voti. Timafuna titawunikira malingana ndi kuti chipani cha DPP mu mzinda wa Blantyre anakhazikitsa ndithu manifesto awo komanso at the same time kalankhulana ndi iwo amene anasonkhana pa Mjamba ground kumene kundi ku Blantyre. Ndiye chipani cha DPP mogwirizana ndi Ford analankhula kuti ife tili pamgwirizano ndipo mgwirizano wathu ndi wabwino kwambiri. Manifesto yathu ikuyenda motere ndipo Chihana pa msonkhano analangizako president achipani cha DPP amene ndi Professor Peter Mutharika kuti anthu makamba zambiri makalamba mwakula nzina zotero koma kuyendetsa dziko sikukhuzana ndi kuti ntchito yanu ndi yokalima kumunda. Chomwecho musazivutitse kwambiri kuti mukhoza kumachita nawo kampeni inu tabakhalani ku Page House kumangochi mzidya nsomba kumeneko mwa njira ina nyamatanu tikhala pa ground tikhala ndithu tikuthamanga kukopa wanthu kuti akakuvotereni inuyo bwana Professor Peter Mutharika. Ndiye ife timafuna tinene motere kuti kodi nkulondola kulankhula kwa Chihana kuti professor akhoza kukhala ku Page House asachite nawo kampeni potengera kuti Ford komanso ku DPP ku anthu akhala ali pa ground akuthamanga Professor Peter Mutharika agwire ziti madzulo ano. Chimene ife timafuna titamva maganizo anu pajayi timabweretsa nkhani za mbali zonse zikamachitika pano. Tofuna titalankhulana ndi anzathu a Ford komanso chipani cha DPP pamene akuganizira kuti Professor asachite kuvutika koma angokhala pena kumaona kuti zikuyenda bwanji. Kodi munthu mdziko muno alipo angawine zisankho popanda kuchita kampeni? Madzulo ano timafuna timve maganizo anu kuti kodi nkhani ngati zimenezo inu nanunso zinakufikirani motani. Ndiye mukhoza kuyamba kuimba foni zanu kupereka ndemanga zanu utchula kumene inu mwayimbira foni komanso dzina lanu komanso kuonesetsa kuti kodi maganizo anu ali motani. Nzotheka ndithu mdziko muno basi munthu ngokhala kunyumba kwache uko basi kuti anthu andivotera poti mwina ku America kundidziwa komanso mwina mawiko ngati ku China kundidziwa anyamata pa ground pa kuthamanga munthu angakhale ndi kuthekera kupambana pa chisankho chimene timafuna titamva madzulo ano. So tikudikirira kutengera kuti ambiri ndithu akumangokodola ndikuchoka siruzowa kuti vuto ndi chani. Vuto mwina ndi network yathu pano zikumakonda uchitika zimenezi koma tipezabe njira yoyenera kuti mukayimba foni samachite mongoduka. Mukhoza kupitirira kuimba foni zanu timve maganizo anu kuti nzotheka munthu basi ankhala kunyumba kwake basi kuti anthu andivotera basi nchita nawo kampeni Mutharika agwire ziti pofuna ndithu kuchita nawo mpikisano wa pa 16 September umene uli mkudza kuti kodi timve maganizo anu ngati mzika. Chabwino tayambapo kumva maganizo. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji muli live pa Lunda Television? Ndaswera inu mwaswera bwanji? Ayanga ine ndaswera. Nditafika kuti madzulo ano kunzuzu tumuzitiloweza basi ife kunzuzu timakhala live pa Lunda. Mai chisale. Ayi basi taloweza basi. No wandiri. Chihana anatero kuti munthu wankulu angokhala ku Page House. Zotheka zimenezo munthu kuti basi angokhala kumaganiza kuti avoteredwa mdziko muno nzotheka zimenezo. Zimenezo ndizotheka sikuti kapena alakwisa Chihana wayi.
ndizotheka nangasi anthu akuti iwo mwanthu wakuona kuti akalamba ndizoonadi akalamba komano mphamvu zilipo zotatha kuyenda aziyenda sutanga kukhaliratu ayi komano izo zonena kuti ayi amene wakhale akalamba sikuti kapena kunama iyayi sikuti kapena aso kwaphera ufulu wawo koma mmene aonera iwo pa ground aona kuti sangathamange koma kuzowa kuti achinyamatawo mbali mwalimo ndiye izozo ndizotheka komabe azitulukabe azionekerabe azionekerabe koma mavoti yawo ife tazindikira panopa nkani olo kuzuzu konse kono ndiyayiwona kapasi musatero amajisale kuti ndikunena ningambwingambwi kale kuti anthu akuopanga zachisisisisi zapasipasi basi kulangulaso kuti mwakulangoti ayi bola tizingodya basi uku koma ifeyo wathu ndiye mweyo wankuruyo musapange choncho ukudzani nkhalamba ali pa nambala 1 uyo akumvani mwalangizako wa Mutharika kuti ayi patali adzionekera ndithokoza kwambiri kumva kwa maini mayi chisale zikomo kunzuzu mukhale ndi usiku wabwino tipite kumva maganizo basi ndiko kumayembekezera kulandira mavoti maswera bwanji bwana ndaswera bwanji bwanga ine ndaswera ndathokoza kwambiri live pa Luntha Television tipatseni dzina lanu kumene mutimbira ine ndi mulendo weni wa pa Luntha Television koyamba kuimba phone lero koma ndimakusatani kwambiri ndithu thokoze kwambiri mulendo ndikuti kumene kumulendo wathu mtsiku lake kuno area 23 Majika area 23 komano ndimachuka ndi dzina loti amfumu opanda mudzi mukanakhala ni mudzi koma ku 23 ayi upezeka kusogoloku ndathokoza kwambiri amfumu opanda mudzi timafuna timve maganizo tikafika pa 17 September panopa mudzi upezeka ndithu asogoleri ndakumva ni mchichewa kodi maganizo ano potengera zimene a Chihana akuganizira kuti ayi munthu wankulu kadakhala ani fitamanga munthu mdziko muno angakhale pasi umembekezera kuti avoteredwa ndiyambe kuyankhani kunena kuti chisankho chimenecho chikubwera mwezi wa mawa pa 16 September chikhala chisankho chachilendo kwambiri Watero amfumu opanda mudzi ndithu funso mmene mafusiramo kwathu kunoko mentality yathu ndithu kuyankhani mwachidule kuti sizingatheke koma potengera kuti tikubweretsa chisankho chatsopano pano pazichitika ndiyeno malingana ndi funso lanu lomwelo ndikuyankhinika muna mbali ziwiri mbali yoyamba ndionena kuti potengera kunena kuti apita Mutharika ndi chikoka chachikulu kwambiri ndizotheka kunena kuti apita Mutharika atha kumakali ansomba kumangochi mene ayankhulira Chihana ndizotheka chifukwa chonena kuti pambali poti ali ndi chikoka kwambiri kujayi akuoneka kuti akhale ndi chitetezo chokhwima kwambiri apo ponde tisachosere tisaonjezere ndi pambali ponena kuti chitetezo chachikulu kwambiri chikuyeneka kunena kuti iwo ajawa zikhali kunyumba koma gawo lina limene ndikuona ine ndionena kuti potengera mentality yathu ife a Malawi kuti timakavota munthu amene nakuoneka pa ground ndikuona ngati zikhalabe zopasa mafunso monga mmene anthu amakhalira ndi mafunso mbuyomu nthawi imene apita Mutharika asanapite ku BICC ukapereka manomination kwawo komanso kubwera ukakhazikisano nkhani yakukopa anthu mafunso amene tinali nawo ambirimbiri koma apita Mutharika alipo apita Mutharika kuti chikupa cha kudwala kumali bwinobwino mayankho apezeka maulendo awiri amene wawa uthandizo umene kunena kuti ndizotheka apita Mutharika kumabwera pa ground anthu tizowaona tizilimba mtima unena kuti sogoleri wathu sogoleri wa chipani cha DPP amene anali sogoleri wa ku Malawi kuno former president alipo ndipo akuoneka mwamphamvu taona zomene wayankhula speech yake wayankhula mwamphamvu wayankhula zije zoti zosachita kuendera mawerenga papepa ayi umachita kumango uyankhula zinthu zoti zimene akuyankhulazo ndi zimene yakuziwa osati zimene zoti munthu zikakulemberedwa ndikumawerenga motere ayi waona amene pachazuzwa ku magawo siyanasiyana asuzula MBC TV kuti iyo ijayi ikuoneka ngatino ili capture
kapena kuti ili kapha mwachipani china chake pamene no iyo ije ndi aboma sono chinthu chakhala cha boma sichimayenderano mbali imodzi chimayendera wina aliyense azuzoti magawo siyana ine ndikupenena kuti zimene yangowa Chihana zija ndizotheka kunena kuti apita Mutharika atha osapangano kampeni ifanira kuti so anthu tinapanga kale chiganizo kunena kuti kaya apita Mutharika atakusankha munthu oti ifeyo sitikumudziwa kaya sitikumukonda koma ife tikavotera limeti tikavotera mtsogoleri kutereko ndikuuze ni chisisija bana apita Mutharika ajadaka kuti atengedwa kwakhala limeti kuchipani cha MCP muzindikire kunena kuti anthu sikuti akamakavota kumene kuya sikuti akavotera apita Mutharika ayi tikavoterano alaza sijakwera chifonena kuti sakakhala mtsogoleri akakhala running mate ife tikufuna kuvotera running mate tifuna tikavotereno mtsogoleri apita Mutharika ine ndikulimbikitsa kunena kuti akuyenera amvere zimene no masapota awo akuyankhula kati kidapa Chihana amene ayankhulira mwamphamvu muja kuti ndizotheka jeni asaja achina Sulemani achina Shadrack na Malomba anthu amene wawata kumapita background chikaja pakati pano tili ndi mwana wigangata mwana wopsa kwambiri hata kugwedeza pakati poseba Lilongwe Kachisi kuna kulikose mwana ujale andi chiuka kwambiri ine ngati mfumu yopanda muzi maganizo anu ndotero maganizo anga ndi amene ndipo ndithokoze kwambiri kuti mwagwira lamu yanga koyamba siku la lero chabwino ndikufunira nzabwino zonse Perunta TV tikuyonera pakanema wake wa manja koma muli pa Facebook tili pa Facebook nditi bwana thank you so much kuti mwatitsatira pa Facebook live inesa tasokoza kwambiri ziko kale ndusiko kwambana kuli 23 inesa chimozi chidi abwino abeno nditsatira pa Facebook. You can do the same wauza to my friends and family kuna kuti ayi please tendere pa Lunta Television pa Facebook tilipo ndipo anthu akuonera pano pa ndipo kupereka ma comment awo maswa bwanji mu live pa Lunta Television. Yes bwana maswera bwanji Daswera kali ngono aenda swera well tafika kuti madzulo ano ndi Lunta Television apa pa programu ili pa TV dzina lanu kumene mukutiimbira dzina langa ndi Madali Jonas na Ndumbo ichabwino bwana ndikuti kumeneko uchokera kumangochi titokoze kuti ayi kuchoka kumangochi mwatipeza madzulo ano pano pa Lunta ya kodi ati munthu akhoza kupambana ali kunyumba kwawo ya kwa basi zimenezo Malawi uno nzotheka kumalawi kuno uteko zipo zikhalaso zoyamba wayi mukunena choncho chifukwa chani ndikunena choncho chifukwa cha anthu mmene akuwakondera apita Mutharika mmene akondera chipani cha DPP chifukwa tikabwera kunkhani yokopa anthu oyenda sapita la okawo yayi ngati president akuyenda ndi chipani ndi timu yonse ku chipaniko sono kungo yang'ana diso pa Mutharika okha aprofesawo ndekuti anthu mtima umene awuyika kale fanthu anayika kale mmene amakatula vota atasankha kale kuvotera pitala ayi osati wonse tu yayi koma yayi tingonena kuti anthu amene ali otsatira chipani cha DPP chabwino zosankha anasankha kale mmene amakalembeta chabwino apo pandaso kuti apitalawo kuti akuyenda kumapanga misonkhano kapena iyayi nde zimene zozo pozatengeraso mphamvu zimene Chihana anazitenga nawonso nkuona kwawo ponera kuti bwana musavutike iyi ndi saizi yathu kuti amatero pa iyi saizi ya ife tithamanga nawo paka ino mbwezikapuma matikadya nsomba wina unali ulemu kupereka kwa Mutharika koda Chihanawa simwano umene angafike level yoti awa masaizi athu ino kakhale noko sikuti utengerano timu imene ikuthamanga ndi kale chifukwa zinthu izi zikayamba kuoneka paka si zadzulo zokhazi yayi mukatengera mauchena ambiri amene chipani cha DPP chikumachititsa misonkhano kapena chikumachita mikumano yawo kuphatikiza kukapereka amapepala aja dziko likudziwa
dera kumene kwachitika kwakumadziwa kuti DPP apapa yanyamuka. Tsono mphamvu zonyamuka kumene kozo zimene zapatsa Chihana kuti iyayi kusabwera ife ngati afodi DPP apapa munthu uyu anthu wakula mene anenera azanga akuchoka kumene pamenepo ndizoona munthu azivuma anyamata alipo anyamata ake akupaliza achina Chihanawo achina awawa Eastern Region Vice President Central Region Vice President kupaliza Hanmegada ndi timu yonse iwenera kuthamanga bwana akuvuma kudya disomba kunyanja. Ndathokoza kwambiri kumva maganizo ochokera ku Mangochi mwanena kuti you are in support zimene anena Chihana kuti ayi baja ni nsomba pa ground tilipo ndife ndipo tikuthokozeni kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndizodabwitsa kuyambirira kumva kuti ayi mukakhoza kukhala pansi basi kumadya nsomba ndikumayembekezera kuti anthu amsankha chimene tabwerera pano kuti kodi ambalika agwirira mwasola bwanji. Bwana ndasula buno kainu. Ineyo ndasula. Zikomo kwambiri. Tokoze kodi tafika kuti madzulo ano tafika kuti madzulo ano. Kunotu ndi kunchawo kuchikwawa. Kuchikwawa beautiful. Dzina lija kuchikwawa. Ine ndi Mavuto Mchenga. Bwana Mchenga. Nditu bwana. Ino mbiri ya dziko pa nkhani ya ndale. Mwina sikuti zaka zanu nzocheperapo. Nzoti mmadziwa kuti munthu akati nthawi kampeni amene adzikapita midzi mafotokoza fundo izi manifesto ndi awa akufa adziona munthu uyo mwini wake akupita naye nda. Koma tsopano Chihana aganiza kuti munthu wamkulu akhoza kukhala phe ku Page House kumadya chambo. Nde nkumanena kuti kodi Mutharika agwire zimenezo kapena mukhoza kuwalangiza zotani Mutharika madzulo ano. Ine malangizo anga lotere. Masiku ano ndale ndofunika kunena kuti munthu azithamanga atuluke aziyenda. Atsogolere nawawa zomwe akuchita yatuluka ndidyera. Anthu atu chimene akufuna kwambiri sakufuna kuthandiza Malawi koma akufuna kuti iwo apeze zimene akufuna pa moyo wawo. Ndithu bwana. Chamikire kumva maganizo ano ochokera ku mchalo. Ndithu bwana komanso anthu amene wawa sakufuna kuyang'anira Malawi iya chifukwa anthu masiku ano generation ikunkana isintha zinthu zili kufunika anyamata azithamanga aone kuti kodi dziko likuyenda bwanji. Koma ngati tingakhale pakhomo kungokhala kumanikira kuti anthu ativotera ndiye kuti sitikufuna Malawi kuti athandize chifukwa kuthandiza Malawi kupita naye ndera kumayang'ana Malawi kuona kuti ali ndi mavuto anji. Ndithu bwana. Tathokoza kwambiri kumva maganizo ano bwana Mchenga kumchalo. Zikomo kwambiri. Berera kumva maganizo osiyana wa Facebook page ndio dzadza ndipo ma comments ali pamenepo. Well, tawika kalapo get kuti wodi tuwerenga ngati. Mwasula bwanji? Ndasula bwana. Dzina kumene mutimbira. Ono tuwembera ku Chiradzulo. Dzina lija. Ndali Kaocha. Bwana Kaocha? Kodi bwana Kaocha nangasi kuzukuta kumafunikira utho kulangizidwa kumapezeka mulangizi wakuponyetsa Chihana sana lankhule zinthu zoti zithakowa khazika pasi Mutharika kuganiza kuti I think vote ndinayo kale anyamata thamanga ground muganiza kuti mukanakhala inuyo pamaso pa Mutharika mukadalangiza zotani agwirezeke. Yeto Chihana sana kwisa Chihana. Ya Chihana sana Oh. Ndipo kampeni yale ndio unajoga sonde Chihana. Mwati bwanje? Kampeni yale ndio uno. Mmoja amelenga joga sonde Chihana yo. Musawale kuti Chihana ana kudosa alliance. Yes. Ne kudosa alliance ulaje kangonzili madamu alira. Yona jadu ivuta. Sono itiso imene itavute. Ivene yajili maida. Ivuta ndi Chihana. Sono kapena mwasojera atu kumbali ya topic. Kapena sina sojera mfano fatu kankeni. Okay chabwino. Ndijifaji kwa nina kuti abwana kankeni basi ife dithamanga. Okay. Tana wagwisa bene pachaba akutera kamba kuthamanga china chili chonse pa ground chulika ndipo ndikanena kuti muna pa board paper aka naika mwala wokha kwina kundikwika chimanga
Ndivima winabe. Pabalo tipepa kuika pomwala. Urikana kundukira simbu ya chimanga. Kuti kundi DVB imadutsabe. Anthu akutengera umboni wa mbuyo zimene zimachitika ndi pano zikusiyana. Nanga sipano tikuenda nyumba ya mafumu ndi fumu kuti maipasa ndalama kuti ativotere. Mwamva kuti zimenezo. Zimenezo tikuziona ndithu pa MPC. Akuya kuti mafumu alipo ochepa anthu ndi amene ali ambiri. Ndi amene akavota ndi anthu lendo. Ino musavutike iyayi ndipo zonena kuti abwana azikapuma kayazi ja bonya kayazi ja somba kumeneko anyamata athamanga. Chisankho atadali pangakale. Ndithu. Kuchiradzulu tikuthokozeni kwambiri kuti nafenso tamva maganizo anu kuti ayi wa in support zimene azikapula. Ndizikoma kwambiri. Mukhale ndi usiku wabwino. Maganizo ndakasantha haja kamayankhula. Amakhaula yankhula kuchigulu cha ndifati imve reaction. Maswera bwanji. Maswera kaino maswera. Ayi neyo nenda swera. Ndizikoma kwambiri. Tafika kuti madzulo anu dzina. Bano ba mafika kwachidendo kucholo. Bwana ndani kucholo? Ndi Zakaria. Kwachidendo. Chabwino. Bwana Zakaria. Bwana. Mene amayankhula Chihana muja mukanakhala munali pompo kuti mufuna mwayankhule. Achana sana nakwise. Atina zoona. Kodi alipanga uno kwenda kuyenda umaka uza anthu kuti ndivotereni. Alipo mdziko muno? Lipo ambiri. Ndachila mga achanawo. Anyamanaze kandi ambiri yoda adavuta auje no amtali yangu khala. Mavote yawo ni migolo. Ndipo asavutike. Ndiyaso kampeni. Mavote andambiri basi. Usakoneseo iko wafeli. Sasa zifinta zibwenzi kale. Ndalime zinalili. Atasiye kuja jiteze. Nadi kufijeze kibadule ya. Naone kuzimene kumadala ni watu ayajiteze. Ndio zote zitaka kuzifuna. Ndio mzikali basi. Sasa zija simanga siza jiteze ai. Ndicho bwana wanga. Cholo tamva maganizo anu bwana. Mukhale ndi usiku baba. Ndaunyazira bwana wanga. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndikuona kuti I'm still having that challenge. Palibe munthu amene angakhale ndi different opinion. Chabwino wana maganizo a Malawi kupita soko dziko la Malawi. Maswera bwanji? Maswera bwanji? Bambo anga nenda swera. Zongondiri. Well, kodi ndikuti paja dzina kumetafika. Kuli ndili paluntha? Live itu paluntha TV ndeti mati tikudziwere kuti dzina lanu. Ine ndi anthu kachache. Bwana kachache kuti koma imodzi pa program imene ikulutsidwa pa Luntha Television. Perekani maganizo anu a Chihana kuti Mutharika takhala ndikaye ku page house ntchito yanu kwenikweni ndiyoyendetsa boma mutati mwasankhidwa ndi Malawi sizoti muzikalima m'minda mwa anthu ndaona ngati akuyankhapo zina zimene anthu akhala kuti angakulu zina zotero ndakuti kuyendetsa iwo ntchito yanu yoyendetsa boma osati kumakalima m'minda mwa anthu. Well, ndakuti akhale ku page house ndefunso ndilakuti alipo angawine zisankho osakaonekera kugulu. Zimene zinzabodza. Zimene zosatheka chifukwa tangoganizani anthu ambiri ana amene angokula kumene Mutharika sakwadziwa. Ndino akamvotera bwanji mufusa kumudziwa. Komanso nkutheka enawo achikhozo khala ngati mawu achikondo nekuti niyo khandi pasi kuti thamanga pa ground koma pasi pa mtima akulingana zinala kuti wala ife kuti tidziwika pamaso pa Malawi. Pamene pomutabwerezapo kuti ndipamvesetse. Pamene wapona kuti ngatawo kuti angokhala Mutharika ku State House ndiye kuti aonamizana. Chisankho sangawine ngati iwo sakuonekera pamaso pa Malawi. Chabwino. Pajanekera kuti Mutharika azithamanga nomata kuti iwo ndiwokalamba kandi otani komabe ana kuti athamange iwo chiwatu amada kuti kafula njira kada mamano. Ndiyeta iwowa ali
tsogole wa chipani cha Ndiye kwaene kuti athamange pa ground anthu awaone ngakhale ndiwo okhima. Okay. Chifukwa ngati chimodzimodzi inuyo kapena inuyo mundipezere mkazi ndio mangu dai kuda kufunani. Mkazi ujavomera chonsecho mwamuna sana muone. Chisanzo chovuta kwambiri. Akavomera tapuna mkazi ujayo abwe mwamuna amuone tete ndege na akapangani zochita. Koma zone kuti angokhala tamange na background zimene zitabodza. Chabwino. Ndathera kuti maganizo anga mukhankulu. Ndithokoze bwana Kachaje mbali yakuti paja. Ukasungu bwana. Mukhale ndusiku pambana ukasongo. Songo ndiri. Zikomo. Atero ndithuti mufunga manguti pala munanu. Koma muna sunamuonepo makufikira patsiku lawo kwati. Wala kuti maganizo siyana. Masula bwanje. Masula bwanje bwana muli live pa Londa Television. Giving you that opportunity. Amene ndithusira konzeke kangapo utiona kuti mwina akumvetsera pa TV. Masula bwanje. Ndaswera musabwanje bwana. Bwana ine ndaswera. Ndaswera ndekuti timvane pa phone pa samamvere kuja ku television imachedwa. Chabwino bwana. Dzina lija bwana wanga kumene tatafika padzona. Ndine Chikumbuso John. Alright. Kuna kulilongwe. Bwana Chikumbuso John kulilongwe. Maganizo anu program ino akuti takhala ndikaye ku Beach House tikathamanga pa ground ntchito yanu ndiyozayendetsa boma zikayenda. Sikuti nkumakalima mminda. Reaction yanu ndiyotani? Choyamba ndithokoze kuti mwayankha phone yanga. Zikomo kwambiri. Chimene ndingayankhule kumbali ya maganizo anga chakuti mukudziwa kale kuti bambo ngati ali ndi ana wadalira amata wapasa zochita. Okay. Ana inu ndikufuna mupange izi. Inu mugwire ntchito iyi uje agwire ntchito iyi. Hello? Yes, mukumveka ndithu mpereka maganizo. Komanso zimene ayankhula Enock Chihana izoona. Kwambiri chifukwa ndi mmene Malawi panopa akudusa. Amalawi ambiri akudusa mnyengo zowawa kwambiri. Okay. Makamaka tikaona kuchokera mbuyo mmene tikuchokera ndi nthawi inoyi zikusiyana kwambiri. Okay. Ndipo Amalawi akudziwa kunena kuti bora kumene tinachoka kuja. Okay. Ndi kumene kuli chipulumutso chathu. So Enock Chihana chimene amayankhula akufuna kuzindikirisa Malawi ndi nyengo imene akudusa. Apita Mutharika ndi munthu amene wakhala wathandiza kwambiri dziko la Malawi. Okay. Tikanena kuthandiza sikutenga chinthu kumpasayi komano amata kukwaniritsa malonjezo ena ndi ena makamaka Malawi kuti afike nene kuti pakale Malawi wolozeka ndi kuti mukabanja anthu akamata kuzipezera zosowa zawo za siku ndi siku ndi kuti Malawi komanso ndi kuti dziko likuyenda bwino. Okay. So apapa Amalawi akudziwa apita asapange kampeni kapena kuti asamayende kumene akunenako ndi zikotheka chifukwa akudziwa mbiri ya apita Mutharika, akudziwa ntchito imene apita Mutharika anagwira kuchokera zaka zonse zambuyo. Okay. Ndithu bwana. Ena anapereka maganizo ananena kuti pa 7.2 million plus amene anthu alembetsa enawo ndi ana sakwadziwa mwina Mutharika. Sangathe kukhala chithunzithunzi cha Mutharika zimene ankwanisa zaka 18 chaposachedwa apa. Don't you agree? Yes. Kusakwanisa kwa ana amene akwanisa kumene zaka panopa ndizoona ndithu. Okay. Koma musaiwale kunena kuti
mbiri safuta. Mbiri safuta ana amene akuaforokozawo ali ndi makolo. Komanso akutha kuziona ndi mmene dziko pano pali kuyendera. Ana akamavutika pakhomo mwina akumatanso kuwafunsa makolo kuti amayi tikuonatu chakuli sichikupezeka. Mbuyo monsemu zinthu zimayenda motere kuti chikuvuta ndi chani. Nde kholo labwino limamuwuza mwana uja molonjika posafuna kumbisira kunena kuti mwana wanga amanga chimene chikuvutatu ngani yake ndizi kukwera kwa katundu komanso panopa chuma cha dziko sichikuyenda bwino. Panopa dziko linafika povuta. Leno kuchokera kwa kupangiri kuchokera kwa makolo anawo atha kudziwa ndi kumvera pa zimene iwo sakutani akuziona. Chabwino. Nditu bwana wanga. Bwana John Kulilongwe, tithokoze tinakuchedwetsani kufunsani mafunso ena. Tithokoze mwayankha komanso mapereka maganizo anu. Inenso ndayamikira kwambiri. Mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri zikomo. Zikomo. About 15 minutes zatsala kuti timalenthayo pano kayima thamanga jani sindo zoziwenda bwanji. Mwaswera bwanji? Yaswera ine mwaswera. Mwanga ine ndaswera. Okay. Well, tili live kuchokera Kulilongwe maka mumzinda uno ku area 2. Tafika kuti madzulo ano. Yeah. Tafika kuti asogolera nkhani taifa. Koma nkhani ndionena kuti tiwachona kuti apita asapange ngati muna kuenda ngati mkaonekera kwa anthu awe. Kukhala ngati kunena kuti apita apange chiganizo chimenecho. Nzotheka tupita tu kuti kuina bwino. Chimene pangito da apita awine ndichi. Ero? Ndikumva ndimafuna ndikukumva. Nkhani ndionena kuti apita aja chimene mchiona chake apita kunango ndo malachole. Sorry. Apita wina chimene pangisa kuti apita awine chifukwa magwiridwe awo antchito wina alese Malawi anaona. Tiza chilendo komanso tikatengera mawu amene akuna kuti atakhala kuti sanaende pa background apita sanga awine nkhani imene ndiyende yabosa. Komanso mwana amene abadwa amene munatine kuti panasiya kulamula apita ndi 5 years yako imene adusabwete. Ndi ana ang'ono titati tauni titati ng'ono kwambiri koma kwaona kuti ngati akuluakulu china chito chimene apita amachita ndi imene yatinkachiona. Yakanena maonena kuna kuti achonje panopa apita kuti atakhala kuti sanaende angaluze chisankho ankhani imene ndiyaboza siona apita uja ndo wina chimene chitapangisa kuti awina apita chimene amalonjeza apita chimakhachitika. Mutati muone ulamulo wathu Watero umene tikudusa chimene chinalonjezedwa ngati ife ya Malawi tikachifufuza palibe chimene chimachiona kuti mwina tinalonjezedwa ife ndi achabwera kuti mwina achabwera adatipangira ichi palibe. For example anazalonjeza nthawi zachakula kuti tifuna tikawaswe mboma shuga muzangule pa mtengo wa 500 angalonjeza ukhadwe pano mungatiuze kuti shuga tikugula pa mtengo wa bwanji ndiye tiyerekeze muthawi yapita ija inyengo ino imene tikuyendera mutati muone ulamulo umene ukuyendera ndiwo pa long distance apa. Ndi nkhani ndionena kuti akufuna achungitsire koma maonera kuti apita atakhala kwawo sandikuti nasogolera nkhani apita awini. Chabwino. Ipo chisankhocho tizi zangu chidigira kuti ndi mwambo wake komano apita aja panopa iwo aja ndoli alowakali mboma pachifukwa chonena kuti pa zimene apita anapanga kusiko aziona katundu amene amakhalira awina alisa kumuziwa ndiye tikabwera kulamulo wathu Watero umene ulipo wachagwerawo. Ndezati ziwikire kunena kuna kuti pa zimene analonjeza ngati mtundu wa Islamala chifukwa timavotera tu ndife amangona kuyankhula zina zosakhala bwino koma amavotera ndife amala kuti akhalepo pamene alipo ku State House kuja kuti apita amapita kuchipata cha Isana. Leno tinati tifufuze kuno ndi lonjezo limene linalonjeza kwa munthu Malawi kuti yenero gaika kuibirisa bwino ntchito bwino sangatenge voti yacho kwa kwenye alipani cha MCB chifukwa tena tione analonjeza kuziko china kwanire kuti bwino mwina atati omwe achabwererenso mbomaso. Adadi aja. Tikatengera kumbali yoti ndi ukulu tivomereze ndi ukulu koma ndifuna ndikuze nzona soti adadi aja atingakhaso apite kumunda azikalima kuti azikhapapo akalamba aiwo ajawo ndi manifesto iwo aja alinawo anyamatawo latango wawo zati anyamatawo aja akwakulu lwani background mpeleke ma information awa olomaya aja asankha zikuti tikamafota tikavotera amaya aja tikavotera apite. It's okay? Ya ndenkhani ndionena kuna kuti atakhala kuti iwo afuna kuti anonda akometesebe atakhala kuti mboma ina ilo sangwenda mukamuzi anguchisa mukamuzi songano akakhala adadi aja kwawo adati ndowina kale basi. Yeah, tathokoza. Ndimvetsa msogolera? Ndamvetsetsa pamenepo.
Ababa tine kuti chitengerewa ati wasapuna kuti tisuna ndiende aende atakhala kuti ano nditomanya achimatanga apite chifukwa kwekeka mputuhera mapesenti awo panopa 100 ena simuli 3% apawo ndiye mumfuna mndire kuti owamekiwanane kuti apita ajenaluza ajakwera wina ndiye kuti ndafuna chigwirigiri tizingatheke zimenezo adati ndowina kale aliwanga kukhala kwawo azipanga zina basi yayi poti sitinavote tithokoze kumva maganizo ano kuchokera kucholo inetu asogoleri maganizo anga zingotengera adadiwo ngati akutimva kumene aliko kungoti anthu akomedwesana atikomerabe mtima ayende ndithumena ngaendere koma ntchito yawo tikuiziwa ufuwa tikuuziwa china chilonse chimene anatipangira mali tikuchiziwa ife tizasada chimenecho chabwino ndimene tizili ine ndimasedwa amatiko chabwino amatikwa amasikwa tithokoze kwambiri kucholo kumva maganizo ano. Okay, fine. Zikomo. Amene ndi kuti sikanasiyana apo pano. Imikira uzandifunsa yoyo zono yes amasikwa akuchoka kucholo akuti yayi dadi wako zakhala awina kale kulankhula kwawo akutero koma izi si kuti ndi kampeni ndi program imene nthawi zonse timafuna kumva maganizo kuchokera kwa nzika. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji wawo. Bambo anga ndaswera. Zikomo kwambiri. Dala simene kuthamangira nthawi eti tatsala ndi 9 minutes eti. Inotu mwafika kwa wimbe ukasungu kwa wimbe ukasungu ndukuzani bwana wanga ndiye ndikumbuseni dzina lija pakati pasina yambulane mwanga ndi Mr. Madera ndithu kwa wimbe mukumayira bwanji nkhani imene yoti munthu wankulu mumpikisano umene adawuvomera okha kuti ine mpikisana nawo adapita ku BICC ukapereka ma nominations paper awo ndikunawo ndi ena apanga suggest kuti ngakhala napereka koma asachite kampeni anyamata adalire background munthu anga wina opanda kumatuluka maonana ndi anthu tikoza kuyankhula kuti ngati kumbali yapitaja kulesedwa kumene alesedwako kuti yayi musapange kampeni ndi zinthu zoti tikatenga pa munthu umene wangokhala ulemu chabe kulenga kuti munthu ndi wankulu. Okay. Tinaona kucho BICC kuja amene amayendera polomo chipokapeka ma nomination papers. Taonaso zozoli amafuna kuti ayi tifatike tipeke manifesto athu tapita kwa chiwiri wawo lani mnthu wawo josana pite. Tinaonanso atafika kunjamba anakanika sosika mgalimoto muja pa zifuka zawo zimene anokana zitani imene anaonera. Okay. Koma no kukambatika lwapa ngati nkhani ya pa ground. Dati kwena kuvomereza kunena kuti kampeni kuluja anachitidwa kale. Kampeni anapangidwa kale. Kukasungu muyankhula bwanji wati? Ifeyo kuno kwathu kuno ndimadalira kwambiri kuti. Okay. Munthawi ya uja tinkagula 19,800 kuti. Chaka chimene tinkakapanga mademo kuti tikugula 22,000 chakuti fertilizer thumba la 50 kg. Pano pa kuti tipiteku pachama ma export ntunda ma export. Tumampeza kwa 151. We had 152. Okay. Chomwe ifeyo tikuona kuti tinaisesa tinankonda ngati watu kumazativuta. Ajawa unatakhalusana kapanga kampeni iwo ajendo dusakale. Tikangana kuno kwathu kuno kuchinse kumene timaudalira kuchoka pantundama kufika kwa ndoni kuyambira mtundama Wimbe Trading Center, Nyambo, Chimbowe, Balenga paka ukafika kuchama ose kuti mutu sense wa bwana nse umpesa chisoni kwambiri sewo chipaliri upale anaola ubadwa nthawi yapita Mutharika ananguta chatuka mbuma mpaka lero sosu nakuchidwepo zomwe kwa ife tikuona zona kuti kampeni anatani awapangira nzawo apangira ndipo akangodusa moyera chifolo kunoko inde sitilephera tikakhala pena kukamba zoti kuti kuti amatisiwa samusira nlendo koma kwamba chilungamo zativuta tivomereze vajawa kampeni apangiridwa chifukwa mulamuliro wawo inde zinthu zine zimavuta koma sipaonepo line ya shuga sipaonepo line ya mafuta
Panopa zinthu zaonjeza utala tikupita ku kampeni tikupita ku masango mwezi mafuta ari kupezeka ngambwe mwezi katundu nadasika ko pang'ono koma pamene akukwererapi tinanamizidwa pompano kuti afetereza kwemba paone August mwakuti koma panopa ayi kulibepo eti ziticha ife tikwathu novomeza kuti zikativuta basi chabwino ayi ayiseko ena chabwino ndithu bwana yayi kwa uinde ukasungu tamva maganizo anu ndipo talemekeza madzulo ano zomwe kwambiri wa mukhale usiku wapambana menewo ndithu kuona nthawi kuthamanga kuti nthawi kuita bwanji mwaswera bwanji zoyaka inu ayi ndaswera bwana zikomo lero ndi pa 4 August koma adzulo kudali mkoke ku Njamba kumeneko adayankhulako mawu a Chihana anati mene chititi mutu achikulire zikhalani kaye ku Page House kumeneko muzidya nsomba ife tikhala tikuthamanga pa ground pa so ineyo ngati munthu chimene chinanditutumusa kundidabwitsa njoti munthu angakhale ku nyumba kwake ngumayembekezera angasankhidwe ukhala wa dziko timve maganizo anu dzina lanu kumene mutimbira Natulika Yusufu pano kumchinji wakada kwa Nkanda kumchinji tathokoza kwambiri zikomo maganizo anu pankhani Nenda maganizo anga tsogoleri ngona kuti tikozanena be kuti apopo anayankhula komano awodi mati mamawa apa campaign that is political way okay yedi that is political way komano potengana ndi mingi zithu zili pa ground we're not say kuti sanga yenda pambo akho zokuyenda inantha kungofuna ndikungosipha potengana ndi mingi zithu zikukhalira pamaloba komabe okhola kazuli ndiyana kula wana report azilika amatha kumatu maurata vita ngapangeza kuti driver ngapangeza kuti komoti ndi kuti azikhaliratu osayenda apo iko kabe chino ngati chosanzeka nangasata afa mkazimuona kabe ndikati chokuti buthu alipo nangamadziwa andale walindizo yankula zatinga akatasayende watwala watha akatayendeso atere ndebe zimakhala ndizoforomba kufunira bendithu aziyenda mwapo ndi apo andazitsakuona gamu ngati ali strong andikutsera kuyankhula akuonekera kumaso kwa vanthu nimene iyo mapeni zamenewo chabwino ndithu Bwana Yusuf unchinji kwa Nkanda tikuthokozeni kwambiri mukhale usiku wapambana talemekeza maganizo anu zikomo anyamba ndikodola amakondo manuza kuti ndawu yonji wasa 3 minutes ndiona ngati 3 minutes titengeso mwene matatu achangu mwaswera bwanji ndaswera kunokeno ayi neyo ndaswera zikomo kodi ndikuti baja maso dzina la pansongo nkofunika kwambiri tikudziweni bwana hello yes tikumva ndikuti niyo muzimva pa phone pa msamvere ku TV imachedwa kwambiri kanchani kadapanga bwanji ama network yo zabwino tafika kuti madzulo ano tamuka mbali kumulanje tathokoza kumulanje dzina lija sina ndio Paliane bwana Paliane zimene anaganiza mutu mwa Chihana anaganiza bwino anaganiza bwino kwambiri chifukwa chani chifukwa choti kuti nkhani ya voti imakhala ya mumtima osati voti ndi kuyendera ngati background okay munthu atha kuzionesera komano pamene ife timayendesa mavoti munthu ina pamene akutalimbesa voti amakhala kuti wapanga kale chisankho kuna kuti zifo lili kuyenda motere chonchi munthu amene tingavote apangiseso kuti zinthu zisinthe tikuyenera kuti tivotere munthuyo monga ngati mwachisanzo Yesu Kristu pene amaphunzitsa amatha kungokhala ophunzira ake okhangomayenda ku ground ndikumachiza matendo siyana nkumatusosoziwana pamene Yesu anangokhalako yani munthu ndiye ndizotheka apita musayisa kukhala kumakacherera akungodikira kuona kuti pa 16 September apa anthu awafote chifukwa wina aliyense amene amayendesa voti isankho anali atapanga kali mumtima mwake moonanso mmene dziko mmene lili pakati pano kuno kuti kodi dziko lathu lili motani nanga ulamuliro umene unalipo wakuti
dziko limaenda motani nanga mulamuliro umene unadusawo kuti dziko limaenda motani ndiye tikakhala kuti tapanga kompera tikutha kuonesesa kunena kuti dziko lathu mmene linalilipo yamba tikatenga mu nthawi imene boma tiyi dziko limene iliyo si Malawi amene timamudziwa komano munthu amene timautchula kunena kuti Peter Mutharika apo kukakhala kunyumba kwake kumakacheza kumene koko akudikira kuona kuti anyamata athamange pa ground akathamanga pa ground itokopota tikavotera Peter Mutharika osati tikavotera anthu amene akakhala akuthamanga pa ground ngati mmene ophunzira ayesu ajaso akachitira amathamanga koma siwanda zija amachosa mu dzina la Yesu osati amachosa mu dzina lawo. Okay. So matanthauzo akulu amenewo. Tithokoze kwambiri kumva kuti mwafanizirapo zinthu zingapo zimene nanenso ndesimazidziwa kuti Ambuye Yesu amachotsa ziwanda mu dzina la Yesu. I mean anthu amachotsa ziwanda mu dzina la Yesu. Tithokoze kwambiri kumva maganizo anu. Kumulanje paje? Kumulanje. Tathokoza talemekeza maganizo anu. Tikuona ngati abanso ndiye bakhale pa msiriziro sinanga ndiwana ngati anyambo andionetsa nthawi kuti nthawi yatha ndiye kuti ndipitirebe kutenga wina atatu ndikuti zikhozanso ndivuta pano munulole kuti foni iyi ikhale yomaliza mukhale ndi usiku wopambana kumulanje ngati muli pomwepa muthodula foni ndithu chabwino zikomo usiku wopambana zikomo. Ya ifeyo ntchito yathu pano inanga ndi TV timangotenga zimene atsogoleri adindo amene ife timati amayankhula kwa ife ndi timatenga zimenezo nkuzibweretsa pano ndi sitiyang'ana kuti kudiza yankhulidwa mbali iti wina aliyense wayankhulayo ngati zili zoti zikufunika Malawi ayikepo ndemanga pano tizibweretsa kuti anthu azipanga comment. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.